video y esta vez vamos a jugar 99 noches del bosque. Y como no puedo encontrar ningún mod del siervo de 99 noches, voy a usar a este como el siervo. De hecho es muy débil, pero no importa. Vamos a poner el modo en supervivencia, pero chicos, primero voy a matar a todos. ¿Qué hace bailando esta araña? Vamos a matar todos los mobs con un yunque. No me tiro. Con una espada de esta. Y vamos a empezar con el hacha vieja. El hacha vieja. Hasta llegar hasta el hacha mejora. El hacha buena va a ser la de hierro. Y la motosierra va a ser. La de Netherite. Porque acá no hay. Ay, me asustaste. Ay, ¿por qué me asustas? Pedrito, ¿por qué me asustas? Ay, Dios mío, le mandé volando. Ay. No, matamos a todos los mobs. Menos los cerditos, esos no van a conseguir comida. Creo que ya no hay más mobs malos, no. A ver si hay. Toma. Bueno, ya no hay más mobs buenos. Bueno, vamos a respawnear en la fogata. Bueno, ahí les voy. Chicos, espero que me quito esto. Ay, chicos, esto me tomó un poco de tiempo porque yo no estuve, me confundí con muchas cosas, entonces perdón chicos, es que soy un poco tonto. ¡Au! Tenemos que tener cuidado en la fogata. Y acá tenemos al ciervo. Oh shit. Si no lo vemos, mueve. ¡Ah! Muere. Oye, la verdad que sí somos fuertes. Bueno, cuando se haga de día, hoy es de día, el ciervo no nos ataca. Sí que podemos. Ay, Dios mío, me asustó. ¿Qué te pones solo sin mi permiso? Ahora te mueres. ¿Qué digo por tonto? Hola, caballito, todas. Ay, no. Pobrecito. Oh, ovejita. Uy. La vamos a cocinar en la fogata. Igual en Minecraft sí se puede construir. Sí se puede cocinar. Miren. Yo la pongo pumba. Se pone. Ahí miren. Estoy cocinando. Ay. Ahí está. ¿Tenemos más comida? Allá hay más comida. Puede ser que nos quedemos un día sin comida. No haya ningún animal, así que vamos a tener que explorar. Acá también tenemos el dash. Somos más rápidos ahora. Pumba. Tenemos el hacha vieja. A ver. Mira, me encontré una casa. Ignoren esto. Mejor es que no participen. En el juego no hay ni oro. Este es el cambiador de pieles. Que nos puede dar cosas inútiles hasta cosas buenas. Uy. Au. Pumba. Esperamos. Miren.
fíjense, es Mr. Beast. Ahí se los marco. Yo se los marco, es Mr. Beast. ¡Ah! Es Mr. Beast. Ay, voy a tapar mi cara porque no pueden revelar mi verdadero identidad. ¡Ay! Puse de rostro en vez de... No sé, puedo hacer como si fuera un gameplay. Hola chicos, estamos en un nuevo video. Ay, no me puedo. Allá está Mr. Beast, ahí está. Allá está mi señor bestia. Miren, es Mr. Beast. Fíjense. Bueno, chicos, le puse un mod de que este viene re bien porque le puse un mod de que se parece 99 noches que cuando lo matas un poco te dice cuánta vida tiene. Ok, esto no sé qué pasó. Desapareció de una. Pero bueno, vamos a comer un poquito porque tengo un poco de hambre. Ay, no me dio hambre todavía. Bueno, ¿será que acá no existe la comida? Ah, sí existe la barra. Ay. Ustedes pensarán que es el Minecraft original, pero es crafting en building. Es el único que tengo. Perdón, pero es el... ¡Ah! Ayuda. Fogata de la caca. Que me mata. 2, 3 y 4 con este pollito. Vamos a ver. Bueno. A la noche nos aparece. Esperen, solo por diversión que me gustan los ciervos. Uy, shit. Toma. Soy mejor que amigo. Toma. Ayuda. Está lleno de ciervos. Podemos hacer una invasión de ciervos. Ajaja. Invasión de ciervos. Ayuda, estoy invadido de ciervos. ¡Pum! Tómala. Ay, no, me asustó. Para asustarme. ¿Tú por qué estás así? ¿Eres loco o qué? Uy, pum. Soy como Dios. Mato a todos los enemigos malos. Tú, ciervo. Espera, 1, 2, 3, 4, 5. ¡Ah! Conmigo como 1 millón. Hoy es el día. Se lo voy a poner que día es hoy. Es 1. El día 1 empezamos. Ay, espera. Empezamos con el día 1. Día. Mira. Día 1. Perdón porque escribo mal, es porque no sé escribir tan bien acá. Día 1. No, mejor no. Mejor ya saben todo. Ay. Mejor ya saben todo cuál es el día. Así que no lo voy a tratar de poner. Tengo 6 chuletas. Ya no existen las chuletas. No existe nada. Se buguea el juego. Yo se está haciendo de noche. Ya casi viene el ciervo. Ya casi viene el ciervo. El verdadero ciervo. El ciervini viciosini. Ahí está el ciervo. Era mentira. Todavía no lo ponemos. Espera, allá está el sol y allá está la luna. Está bajando. Vamos a esperar. No, voy a tener que digamos que acá también era para sobrevivir. Acá voy a sobrevivir también. Voy a poner estas 2 lanas. Pumba. Acá voy a sobrevivir hoy. Como tengo un poco de miedo. Como tengo mucho miedo que me aparezca un esqueleto y me dispare en la frente.
Ahí está el dragón Canelón. Estamos en video de Rainbow. Estamos en video de nuevo. ¿Qué te pasa? Estamos en video. Tumba, dragón. Me tocó cagar, mátate. ¿Ponía adentro? Ah, se murió ahogado. Ay, qué malo. Voy a poner uno allá. No, mentira. Miren todo lo que hay allá. Chicos, dijimos que esto es 99 noches, no Minecraft, porque hay creepers. No, chicos, voy a tener que poner creativo para matarlos. No es porque estoy haciendo trampa. ¿Por qué? Porque 99 noches no hay monstruos. O sea, sí hay. Terciero, todo eso. Chicos, voy a hacer algo, pero esto es legal. Esto es legal. Esperen. ¿Verdad que ya tengo el hacha buena? Después el hacha fuerte y la motosierra. Ya tengo el hacha buena. Hacha de hierro, dice, pero no me importa. Pues lo voy a tener. Perdón, chicos, pero porque por la ciencia, por el video 99 noches, ¿qué se piensa? ¿Hay esqueletos? No hay esqueletos, ni creepers, ni zombies en el bosque. Es 99 noches en el bosque, no hay Minecraft. Pumba. Pero chicos, cortes, porque voy a hablar. Ahí está, chicos. Ustedes piensan que duraré poco, pero en realidad duré mucho ahí en el baño. Creo que es porque estaba hablando con mi papá, que vean mi video. Vamos a invocar el ciervo. Tunga. Y no suelta nada. ¡No! El Flash tiene 99, 1.000.000 de vida. ¿Ustedes se acuerdan del meme de que yo vi un meme que decía: Bob, si eres un zombie bebé, y me mostraba que tenía 990, un montón de vida. Tenía una espada de Netherite, amigo, literalmente. Eso te revienta de una. ¿Qué me dio? Bueno, recolectamos. No entres a mi casita privada. Lamentablemente, pero casita privada. O te mato. Hay más mobs. Mejor esperamos a que la noche pase. Y ahí yo voy a esperar. Voy a hacer unos cortes, porque seguro va a durar un montón, entonces va a durar mucho el video. Entonces voy a hacer unos cortes y mientras voy a ver videitos en mi tele. Y bueno, pero esperen, les voy a revelar mi verdadera identidad. Mentira. Miren quién soy. Soy Alex. Hola, y estoy jugando. Tengo un pico de Minecraft. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Bien. Tengo una pistolita. Piu, piu, piu. Era mentira, ese no soy yo. Este sí soy yo. Hola. Chao, voy a hacer cortes con mi tía. Cortes.
pasar el video. Pero no, pausar el video. Pero no me importa. Hagamos como si eso no pasó. Así que bueno. Este va a ser el niño. Pero esperen. Como que tengo que cargar el celu. Bueno, chicos, después vamos a hacer la parte 2. Porque seguro ya se me va a apagar el fondo. Entonces, cuando se me cargue voy a hacer la parte 2. Así que les digo chau. En un rato hago la parte 2. En un rato hago la parte 2. Y sígueme y comparte este video con tus amigos si te gustó. Pero chau. ¿Qué digo? No, comparte con tus amigos. ¿Qué digo? Si te gusta mucho este video, quería decir que me sigas. Sí, porque ya casi llegamos a 200. Entonces chau. Un rato hago la parte 2. Chao.